إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladernie fwa, ser frer ser, lor sa ki nou ti arete, se kan imam vinn an retar, de la nou kone ki li permisib dan enn masjid, dan enn plas, pou fixe enn imam. Pey li, pa pey li, se enn kiksoz permisib. Ki kiksoz ki pa gagn drwa peye, se zis donn azann. Lor sa ki nou ti arete, se kan imam vinn an retar, enn lot personn pran, bazan lor hadith Abu Bakr radiyallahu anhu. Apartir de la, nou kontign lor sa bout la, me avan, ser frer ser, inshallah, apartir zordi, konsernan swalat, li bon nou kone ki swalat ena qira'a, vedir lektir, ena bann azkar, bann zikr, bann rapel ki vini, ki nou site. Kan nou get bann qira'a, vedir se ayat Quran. Kan nou get bann azkar, se sa ki nou lir dan roukou, dan sijda. Answit, ena bann dua, bann dua ki vini. Letan nou gete, nou pou trouv ki qira'a, apar Souratul Fatiha, dimoun la li kapav sanz bann soura. Bazan lor ki sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li pou memorize, li sanz bann soura. Si enn pe sanze, eski nou panse ki dan roukou, dan sijda, nou res lir mem dua, oubien kapav sanze? Parey koumsa mem dan bann dua. Nou koumanse par exanp dan dua al-istiftah, Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ziska lafin. Oubien dan bann dua ki nou lir apre Daroud Ibrahim, Allahumma inni zalamtu nafsi. Eski sa bann dua la, zot fix sa, pa kapav sanze, oubien kapav sanze? Ser frer ser, ena plizier dua ankor vini. Ena plizier ankor. Parey kouma ou kapav sanz bann soura kan ou pe lir, pena enn sel dua ki ou lir, e pena enn sel kalite zik ki ou lir, zis Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal A'la. Ena ankor. Donk, sa ki pou avek nou, inshallah, apartir zordi, mem sa ki pou inpe long, nou pa pran li konpletman, me an debi dintrodiksion, nou pou pran bann ti azkar ki apartir de la, kan mo'nn aprann li, inshallah, mo sanz li dan mo namaz aster. Pa res lir, mem sa ki mo abitie lir, li pou vinn enn labitid, li vinn enn formalite lerla. Se pou sa ki mwa, mo net al dan roukou, Subhan Rabbiyal Azim, parski depi konbien tan mo pe res lir sa? E pourtan, nou dinn inn ansegn nou ankor bann lezot dua. Apartir de la, ser frer ser, nou koumanse pou azordi par nou get enn hadith, nou finn pran li depi le debi kouma li ete. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير العبدي قال حدثنا سعيد بن أبي عن قتادة عن مطرف ابن عبد الله أن عائشة رضي الله عنها نبأته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Si nou get li dan fason ki li vini, ser frer ser, lor bann liv de hadith, an prinsip, nou tradir li dan sa fason la o pli fasil. Finn raporte par Abu Bakr ibn Abi Shayba, li dir, finn raporte ki Muhammad ibn Bishr al-Abdi finn dir, finn raporte ki mwa, Sa'id ibn Abi Aruba, depi Qatadata, de Mutarraf ibn Abdillah ibn Shaqir, sa lakoz ena li dan hadith la. Li dir ki Aisha radiyallahu anha finn atir so latansion, نبأته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, ti ena labitid dir dan so roukou ek dan so sijda, سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Kat fraz. Zis ar resit li, inshallah, ser frer ser, nou pou fini aprann li par ker. Taler kan nou al lakaz, kan nou pou fer witar, kan nou pou fer nou sunna, pa dir سبحان ربي العظيم. Koumans amenn sa nouvo dwa ki nou'nn aprann la. Enn kestion vini, eski mo kapav lir toulede? Vedir mo lir سبحان ربي العظيم, answit mo lir سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Non, ou lir enn sel. Konbien fwa mo lir li? Mo lir li trwa fwa parey. Kan nou get sa dwa la, an premie, nou pran li, sa hadith la, li trouv dan Sahih Muslim. Se parmi bann hadith otantik ki raporte zis dan Sahih Muslim, pena li dan Sahih Bukhari. Apartir de la, li bon nou kone, ser frer ser, ki nou din, so baz se Al-Quran. Answit, kan nou vinn avek bann liv otantik de bann ahadith, hadith ki pli otantik, se hadith ki Imam Bukhari ek Imam Muslim toulede raport ansam. Vedir, ou gagn hadith la dan Sahih Bukhari, ou gagn hadith la dan Sahih Muslim. Sa hadith pli otantik ki ena. Lor otantisite, deziem hadith otantik, se hadith ki trouv zis dan Sahih Bukhari. Trwaziem otantisite, se hadith ki trouv zis dan Sahih Muslim. Nou pa pe koz ki li pa bon, non, li otantik mem la. Me selman, li enn tigit pli, li'nn gagn so A plis li, lao 90. Me selman, letan ou get bien afon, li'nn gagn 92. Lot la, li'nn gagn 95, sannla, li'nn gagn 100. Me selman kan ou pou ekrir, ou pou met A plis plis oubien ou met A plis mem? A plis mem, zot tou inn gagn par Allah la. Zot tou otantik la. Me diferans la, lor ki li vini, si enn hadith ou trouv raporte par Imam Bukhari, Imam Muslim, kone hadith pli otantik ki ena lor sirfas later. Sa hadith la, li raporte par zis Imam Muslim, Imam Bukhari pa'nn amenn li. E pourtan, kan nou get so senn narasion, se tou bann ki zot hadith finn pran. Kan nou dir tou bann la, se ki bann? Sa bann ki nou trouv zot nom finn site an premie la. Sa amenn nou pou vwar ki li posib enn kiksoz, nou pran li kouma sa ki avek nou la, o Imam Muslim, twa to pe trouv li bon, me Imam Bukhari kapav pa'nn trouv li koumsa. Li posib demin, sa dimoun ki pe debout akote ar mwa la, li pe trouv sa kiksoz la bon. Mwa, mo pe trouv li, mo trouv li pa bon. Enn hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha, kisannla finn tann li, Mutarraf ibn Abdillah. Mutarraf ibn Abdillah, se parmi bann tabi'in. Li ti koni pou so taqwa, li ti koni pou so kantite ki li pa atase avek dounia, me parmi bann pli gran kiksoz ki kan nou get so listwar, ser frer, kouma Imam Ibn Athir amenn li dan so liv An-Nihaya, li dir, li parmi bann ki zot dwa aksepte. Konpran bien la. Pou enn dimoun kan pe ekrir enn liv, enn dimoun dan lepase, li al dir so dwa ti aksepte. Kouma to kapav konn sa, twa? Parski evennman ki ti ariv Al-Mutarraf, dan so lepok, enn dimoun inn vini, inn dir li koumsa, "O Mutarraf, to'nn koz manti." Li dir, "Mwa to pe dir mo'nn koz manti?" Li dir li, "Wi." Ser frer, Mutarraf lev latet, get lesiel, li dir, "O Allah, si sa dimoun la pe koz manti lor mwa, o Allah, fer li trouv lamor. O Allah, si sa dimoun la pe koz manti lor mwa, fer li trouv lamor." Parski kifer? Parski ena hadith an ze la. Si al trouve ki linn koz manti, tou bann imam pou rezet so hadith, wi non? Sa dimoun la, so latet net vire anplas, li tonbe, latet tap anba, ser frer, li mor. Se pou sa ki sa imam la inn dir Mutarraf parmi bann ki zot dwa aksepte. Get kisannla ki pran hadith avek li. Se Qatada radiyallahu. Qatada, parmi bann tabi'in ankor, parey kouma Hasan al-Basri, rahimahullah. Vedir bann tabi'in ki koni. Me malgre sa, hadith la ou trouv li zis dan Sahih Muslim. Kifer, ser frer, kouma nou dir, li posib ki Imam Muslim pe trouv sa bann dimoun la koumsa, sa inn vinn avek li. Me Imam Bukhari, li pa trouv li dan mem fason. Eski finn ena problem ant zot selman? Zame finn ena problem. Ou kapav trouv enn kiksoz lekontrer de sa ki mo pe trouve. Me ou daraja res parey devan Allah, san ki li diminie oubien li ogmant pou mwa. Ou kapav trouv enn kiksoz diferan 100% de sa ki mwa mo pe trouv li. Kan nou retourn avek hadith la, ser frer, raporte depi Aisha radiyallahu anha. Ki atir nou latansion la? Kiksoz ki atir nou latansion dan enn hadith parey, se kwa? Se ki kiksoz ki linn dir dan roukou, dan sizda, so madam ki pe raporte e non pa so bann sahaba. De la nou fini konpran ki, ya Rasoulullah, to pa ti pe lir sa dan masjid, to ti pe lir sa dan to lakaz alor. Si li ti lir sa dan masjid, bann sahaba ti bizin tande, wi non? Si linn lir sa dan masjid, o Aisha, kouma to'nn tann li? Parski antan ki enn madam, to ti bizin pe fer namaz alor yer. Donk sa se laprev ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir li kot sa, ser frer? Dan so lakaz, kan li fer sunna. E sa se parmi bann kiksoz ki nou rapel enn imam. Ki kiksoz? Ou konn boukou sunna, ou konn boukou soura, alhamdulillah. Ou anvi teste ou hifz, kan ou fer sunna taler lakaz ou teste li. Pa teste li kan ena gran dimoun deryer ou. Pa teste ou hifz kan ena vwayazer deryer ou. Pa teste ou soura ki ou fek aprann kan ena dimoun deryer ou. Parski kan ou pou rate, ou pou repran, ou pou rate, ou pou repran. Li pe soufer, li pa deryer la, li, parski li malad. Parski li prese, li enn vwayazer. Parski li enn vie dimoun, li pa pe kapav tini. Se pou sa ki mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone sa permet, me selman kot sa li amene, ser frer? Dan so lakaz. So madam Aisha radiyallahu anha ki dir nou, li dir nou ki li ti abitie, dan roukou ek dan sizda, li lir, Subbuhun, Quddusun, Rabbul Malaika war Ruh. Kat kiksoz. Nou pran premie, Subbuh. Sabbaha yusabbihu, qaddasa yuqaddisu. Toulede, kan nou pran li lor signifikasion, zot retourn lor enn sel kiksoz, se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li lwin depi bann mankman. Li lwin depi bann erer. Li lwin depi bann febles. Sa ki nou dir, kan nou dir Subhanallah, ki vedir Subhanallah? Subhanallah vedir, gloire à toi, to san defo. Sa ki nou dir, fer tasbih Allah. Tasbih se kwa? Vedir dir bann parol pou to fer eloz, to flat selwi ki pena defo. Dan Koran, dan soura Ghafir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann anz ki alantour de so tronn. Walladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu. Bann ki pe sarye tronn Allah ek bann ki alantour de li, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Zot fer tasbih Allah, yusabbihuna bihamdi, e zot fer so eloz. Kifer lemo tasbih vinn avan lemo eloz? Kifer nou dir Subhanallah wa bihamdihi? Nou pa dir wa alhamdulillah wa subhanallah. Kifer dan sa kat fraz ki ena plis valer, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar? Kifer touletan nou koumans par Subhanallah? Parski reget so signifikasion. Subhanallah, gloire à toi, to san defo, vedir to pa bizin nanye. Answit, mo dir alhamdulillah. An dot mo, sa alhamdulillah la, to pa ti bizin li, twa. Parski to deza san defo, twa. To pa bizin nanye, twa. Vedir, premie dimoun la, li rekonet ki Allah pa bizin nanye avek li. Se pou sa ki premie nou dir Subhanallah. Allah pa bizin nanye avek nou, li. Gloire à toi, to san defo. Sa alhamdulillah ki mo pou dir la, to pa bizin sa, twa, o Allah. To pa bizin sa, twa. Sa ki vinn lemo subbouh. Al-Quddus, qaddasa yuqaddisu, vedir enn kiksoz ki pir. Nou pa dir Baitul Muqaddas? Kifer nou apel li Baitul Muqaddas? Qaddasa yuqaddisu vedir enn kiksoz ki pir, pena nanye ki melanze avek li. E tousala pe retourn ver kisannla? Pe retourn ver twa, o Allah. Vedir to pir, to pena okenn mankman. Se pou sa nou pou trouv, ser frer, kan nou fini fer namaz, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pourtan nou fek fini fer enn bonn aksion la. Nou demann Allah pardon. Kifer nou demann pardon? Parski dan mo namaz, komie erer, mankman inn arive la. Kouma mo fini demann li pardon, ou kone ki mo dir li toutswit? Allahumma antas salam wa minkas salam. O Allah, twa ki as-salam. As-salam isi pa vedir lape. As-salam isi vedir salamatu minal uyub. O Allah, mo pe demann twa pardon, to kone kifer? Parski Allahumma antas salam. Parski twa ki lwin avek defo. Pa mwa. Mwa, to pa'nn get sa namaz ki mo fek fer la la. Wa minkas salam. Si to oule mo amelior mo namaz, be sa fode tomem to swazir mwa. Lakoz sa nou lir sa dwa la toutswit apre namaz. Parski nou fek fini fer enn namaz, ena komie mankman ladan. Donk nou demann Allah pardon, answit nou dir li, Allahumma antas salam. O Allah, twa, salamatu minal uyub, twa ki lwin avek bann mankman. Wa minkas salam. Depi twa ki mo pou kapav koumans koriz mo bann erer. Sa, nou pou trouv li kan Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou so bann nom dan soura lafin, soura Al-Hashr, kan li dir, Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minu. Kifer sa bann nom la vinn ansam? Parski zot pe vinn lor mem signifikasion. Al-Malik, ki lerwa li ete? Al-Malikul Quddus, li enn lerwa ki pena, li pir. As-Salam, li lwin avek tou mankman. Al-Mu'min, Mu'min se kwa? Se enn kikenn ki an sekirite. Vedir li an sekirite de tou tas ki to pou blam li. Sa Allah. Vedir kan nou pe dir Allah, nou Allah, eski kikenn pou kapav trouv enn mankman avek li? Eski kikenn pou kapav trouv enn febles? Eski kikenn pou kapav montre li enn erer? Pa existe, pa panse mem. E ou kone kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn li? Dan soura 5, soura Al-Maida, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz, ser frer, ser, konsernan Isa alayhis salam. Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn zot. Li dir, sertennman Isa alayhis salam, wa umma, ek so mama. Ki'nn ariv zot? Get ki Allah dir. Kana yakulana at-ta'am. Isa alayhis salam avek so mama, zot ti pe manze sa bann la. Be, wallah, be ki to'nn dir par sa la? Toutswit, ou kone ki Allah dir? Ki li dir? Unzur, get kouma Allah donn twa bann sign. Ki bann sign li'nn done la? Li'nn zis dir bann la manze? Non. Lefe ki to manze, to pou bizin al twalet, wi, non? Se enn mankman al twalet, wi, non? Subhanallah. Get kouma Allah donn nou sa sign la an plas. Li dir nou koumsa, be si to pe dir Isa Bondie, be kouma to kapav ador enn kikenn ki al twalet alor? Li ena enn mankman. Se pou sa li net amenn li, la osi, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li par ki ete. Li dir, bann la manze. Li pa koz twalet la, la. Se mwa ki, kan mo pe lir, mo bizin trouve, oh Allah, be si zot manze, an lakoz sa, to'nn dir mwa to pe donn mwa bann sign, parski zot bizin al twalet alor. Be koman se fetil Bondie al twalet? Eski to aksepte sa? Se enn mankman, wi, non? Se enn mankman, ser frer. Sa pou montre nou vreman kan nou pe dir Allah, les lemond koze, vreman Allah pena okenn mankman, ser frer. Ena sa konviksion la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou dir, Subbuhun Quddus. Se de mo pou montre ki Allah subhanahu wa ta'ala li pir, li pena okenn mankman. Trwaziem kiksoz ki nou dir, nou azout li enn sel kote, katriem, Rabbul malaikati war ruh. Allah, sa ki nou pe koz pir la la, li dir Rabb al-malaika. Kifer finn amenn malaika? E pourtan Allah limem Rabb de tou kiksoz. Nou pa dir Alhamdulillahi Rabbil Alamin, me kifer li'nn amenn al-malaika? Parski bann anz, ser frer, ser, kouma limem li dir nou dan Sourat Tahrim, la ya'suna Allaha ma amarahum ويفعلون ما يؤمرون. Zot pa dezobeir Allah kan li donn zot enn lord e zot fer sa ki li dir zot. Ser frer, ser, kreatir ki finn ador Allah pli long letan, se bann anz. Se bann anz. Nou pa pe koz meyer la, hein? Meyer se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me finn ador Allah pli long letan, se ki bann? Avan kre insan, anz ti deza la mem, wi non? Anz ti deza la mem, ser frer. Anz ti deza la mem. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, be si saki pe ador mwa pli long letan la, mwa mo so Rab, mo bizin li alor? Eski mo bizin li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ena bann anz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre zot pou zot fer sijda. Zour Qiyama, kan zot lev zot latet, zot pou get Allah, zot pou dir, "ما عبدناك حق عبادته." O Allah, nou pa'nn ador twa kouma bizin adore. Subhanallah. Depi inn kre zot, zot pe fer sijda pou Allah. Zame zot dezobeir Allah. Malgre sa, kan zot lev latet, kan zot leve, zot pou dir, "O Allah, nou pa'nn ador twa kouma bizin." Malgre sa, Allah bizin li selman? Allah pa bizin li, ser frer. Se pou sa ki kan li pe koz Al-Quddus, As-Subbuh, li dir Rabbul Malaika, Rab de bann anz. Be anz la, limem pe ador Allah pli boukou. Malgre sa, limem so Rab. Allah mem Rab la. Ki kalite li pa bizin personn alor? War-Ruh, kan nou get Ruh, alhamdulillah, kouma nou kone, Ruh, ofet, pe refer a Jibril alayhis salam. Inn tir Jibril alayhis salam depi Al-Malaika, malgre ki li form parti dan bann anz, pou met lanfaz. Pou met lanfaz. Parey kouma dan soura 5, soura Al-Maida, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz de bann trik shaytan, li dir, "إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة." Sertennman, shaytan, li oule fer twa res lwin avek le semin d'Allah. Li pou met lennmite, li pou met laenn parmi zot, li fer twa elwagne avek zikrullah e li fer twa elwagne avek namaz. Namaz form parti dan zikrullah, wi non? ولذكر الله أكبر. Me selman kifer inn tir namaz, inn met lot kote, pou met lanfaz lor namaz la. Se pou sa, premie kiksoz ki enn dimoun, kouma li koumans tom dan pese, ki li koumans rate, se so namaz. Se so namaz. Donk, kan nou retourn isi, kifer Allah subhanahu wa ta'ala amenn Ruh apar, malgre ki li form parti dan bann anz, parski Ar-Ruh, anz, kan nou pe koz Jibril, ser frer, limem ki alatet de tou bann anz. Si tou bann anz, zot mem ki finn ador Allah pli boukou, sa ki alatet la, ki kalite plis ankor li? Malgre sa, pou Allah ki ete, Allah to Rab sa. Donk, ki kalite Allah pa bizin? Pa bizin nanye, ser frer, sa dua la, li an kat. Subbuhun, mazinn lemo sabbaha yusabbihu. Quddusun, Rabbul malaikati war-ruh, oubien Rabbul malaika war-ruh, nou fer li vinn kat. Ser frer, sa dua la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa dan so roukou ek dan so sijda. Ek kouma nou finn dir, ser frer, inshallah, tou le vandredi, nou pou amenn bann ti dua ki nou sanz bann lektir ki nou abitie ena dan nou swalat, nou amenn sa ki ena ankor, afin ki nou perfeksionn nou namaz, inshallah. Apartir de la, nou kontigne. Fer bien atansion. Lor ki kiksoz? Lor mwa imam, kan mo pe ale, atansion ki mo kone mo lektir pa bon. Mo lektir pa bon. Mo prononsiasion pa bon. Mo tajwid pa bon. Fer atansion kan mo pe ale. Kifer? Parski mo swalat ki pa pou konte la. A ki nivo li pa pou konte? E sa hadis la, nou deza pas lor la, ser frer, me nou ti pas lor la dan explikasion, pa dan prezantasion. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم." Ena trwa kategori dimoun ki zot swalat pa depas zot zorey. Enn esklav ki finn sove ziska ki li retourne. Mazinn sa mo la selman, esklav. Enn esklav se kwa? Enn esklav, ser frer, se enn personn ki li pa lib. Li pa lib. Swa li finn et kaptire dan lager, swa depi tipti mem, li finn et vandi kom enn esklav. Vedir li pa pou posed nanye, zis sa linz ki lor li la. Tou sa ki ou donn li vinn pou so met. Lefe ki lalwa dinn permet enn dimoun pou ena esklav, pa lesklavaz fer dominer, Lwin de la, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn selwi ki ena enn esklav, ki li manz mem manze ki so esklav manze. Ki li manz dan mem lasiet ki so esklav manze. Pa krwar sa esklav kot ou dire ansene la, la, hein? Sa abolision esklavaz, sa enn lot kiksoz sa. Kan nou pe koz esklav dan din Islam, se sa dimoun ki'nn lager kont mwa la, kan mo'nn gagn, fer laviktwar, mo'nn kaptir twa. Pou mo pa touy twa ki mo'nn fer twa vinn pou mwa. Parski ena dimoun pou antann dir esklav, get sa, dan larelizion Lislam, ankor ena esklavaz. Wi, ankor ena esklavaz. Ou kone kifer? Parski si mo ti rate, ti pou touy mwa. Donk, pou mo pa touy li, lerla ki li vini. Ankor bon selman, non? Ankor bon, parski sinon mo ti pou touy. Donk, lerla mo fer twa vinn mo esklav. E la osi, pou ena pri pou kapav liber twa, sa lot kiksoz. Aster sa mizilman la, li enn esklav, so bann lalwa din aplike lor li, hein. Vedir li bizin fer so namaz, li bizin gard so roza, li bizin tou la. Li sove. Pou montre nou, dan din Islam, ki kalite so met ankor ena lotorite lor li, tou sa namaz ki li pe fer andeor la la, nanye pa pe konte. Nanye pa pe konte. Li zis vedir pe res vivan. So swalat pa pe konte. Deziem kiksoz, se enn madam ki pe dormi pandan lanwit e ki so misie ankoler avek li. E sa ki nou ti pas lor la, dan lot riwaya de sa hadith la, vedir enn misie ki'nn sorti, inn ale, e li ankoler avek so madam, kelkeswa larezon, ser frer. Donk, se pou sa ki li fortman rekomande, avan mo misie kit lakaz, esey fini rezoud tou, parski mo ena Zohar, Asar. Taler kan to vini apre Asar, nou relager. Taler nou fer deziem round la. Me la, la, mo ena Zohar, Asar pou mo fer, vini mo get enn kout kouma pou anbet twa ki pou kwi tanto, ki sa ki to kontan mo pou kwi, me selman tanto lerla kan nou remanze, kan nou manz ansam, nou relager. Sa enn lot kiksoz. Me pa kit lakaz to dan leta koler avek mwa. Me si nou pran li lor mo mem mwa, antan ki enn misie, ser frer, ki kalite erer mo madam kapav inn fer? Ou aksepte so namaz pa konte? Kifer ou kontign gard sa leta koler la? Taler ou isi dir ou mem, kit koler la lamem. Taler kan mo reouver laport, mo repran li, mo rantre. Pa fer nanye. Me selman pa kit lakaz la dan leta koler, parski so swalat pa pou konte. E trwaziem, enn imam ki dan enn pep ki bann la pa kontan li. Pa kontan li, pa lapersonn, me selman kan li pe lir, nou kone li pe fer erer tajwid, erer de bann prononsiasion, erer de bann signifikasion. Donk sa dimoun la, ser frer, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li dan enn lot fason ki trouv dan Ibn Majah, ena trwa personn ki zot swalat pa mont enn koude osi lao zot latet, enn koude mem li pa monte. Premie la ti pa depas zot zorey, sa enn koude li pa monte, e ladan li dir, enn personn ki debout kom imam pou enn group dimoun e ki sa bann dimoun la deteste li. Pou enn group dimoun, li pa zis alatet, non, pou enn group dimoun. Vedir demin nou kapav vinn sorti. Sa dimoun ki pe al debout imam la, fer atansion. Parski atansion ki ou kone ou bann prononsiasion, et cetera, sa, apartir de la, ou swalat pa pou konte. E trwaziem hadith ki vinn lor la, ser frer, se bann dimoun ki pou gagn pinision pli dir zour Qiyama, se de personn. Enn madam ki dezobeir so misie e enn imam dan enn group dimoun ki bann la deteste li. Me la, ser frer, tou letan kouma nou aprann li, alhamdulillah, nou pa montre enn dimoun lanfer, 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 san montre li Jannah. E nou, nou montre enn dimoun Jannah, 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 san ki nou montre li lanfer. Kan nou get sa bann hadith la, kouma nou dir, li retourn lor regleman de imam. Ki to fer namaz deryer li la? Wi, ki fer? Mo vwazin sa. To kone komie problem mo'nn gagne ar li? Me twa, to'nn gagn problem ar li, bay. So prononsiasion kouma ete? Wi, li lir bien selman. Me sorry, bay, mo pa fer namaz deryer li. Malgre to'nn gagn, mo pa kapav fer mo problem personel vinn problem pou mwa fer imam deryer li, pou mwa fer namaz deryer li. Kifer? La li vini aster. Imam At-Tirmidhi rahimahullah, li dir, "فإذا كان الإمام غير ظالم فإنما الإثم على من كرهه." Si imam la pa enn zalim, vedir sa ki to pe dir la, se kiksoz personel sa. Li pa pe fer sa dan namaz la. Sa pese ki to pe dir la, retourn lor bann ki pe dir sa la alor. La aster nou koriz li aster. To pe dir pa fer namaz deryer li, kan mo pe dimann twa kifer, to pe dir mwa lakoz to ena problem personel ar li. Be tou sa ki to pe dir, to pe dekouraz dimoun al fer namaz deryer li, se twa ki pe pran sa aster. Parski so namaz, so prononsiasion, so tajwid, so bann regleman, so bann masla, kouma nou dir, li konn tou, li respekte tou, to problem to al diskit ar li andeor masjid aster. Imam Tirmizi, rahimahullah, li met sa kler. Si enn dimoun pe dir kiksoz konsernan enn imam, e imam la konsernan so swalat, pena okenn problem, exsepte tou sa ki to'nn dir la, se twa ki pran sa parol la. Apartir de la, ser frer, sirtou, nou kapav pran li dan bann lezot pei, me eski li vinn dan Moris, sa li retourn lor al-bi'a. Ki vedir al-bi'a? Al-bi'a vedir lanvironnman. Eski li konte dan din sa? Wi, li konte dan din sa. Samem ki dan lot fason nou kapav dir urf. Urf se kwa? Se bann kiltir. Tan ki enn urf pa al alankont din Islam, li aksepte dan din. Nou pran lexanp. Zordi Eid. Ou vinn kot mwa, ou pe get mwa dan figir. Mwa, mo get ou. Non, pa gagn tigit vermisel. Non, profet pa ti manze vermisel. Lot Eid pa kouma mo vinn kot ou. Ki problem ena vermisel? Be non, profet zame ti manz vermisel. Ayo, papa. Dan kiltir ki nou reste, zour Eid, koni fer vermisel. Eski vermisel haram? Kiltir la koumsa. Kiltir la dir, zour Eid so toto manz briani. Kiltir la dir, kote tifi get masjid pou nika. Kiltir la sa, sosiete la sa. Garson la ti kapav al gete, selman li amenn papa tifi ar li, li dir li, "La ou tifi." Me selman dan kiltir. Lefe ki kiltir la pa al alankont lalwa din, donk nou aksepte li, wi, non? Nou pa fer li vinn lalwa din, me selman nou dir se enn kiltir ki pa al alankont lalwa din. Sa kiltir la, ser frer, li form parti. Kifer? Demin ou telefonn mwa, "Alo, wi, mo bien, ou kone mwa pou kapav zwenn ou la, mo an vwayaz." Ou koup telefonn deswit. Mo telefonn li lor lalinn Moris, kouma li dir mwa li an vwayaz? Mo resone. "Wi, wi, mo Mahebourg la, mo an vwayaz." Kot ou ete? Mahebourg. Ah, to Mahebourg, to ve dir to an vwayaz. Mem sitiasion. Mo telefonn enn dimoun depi Makka. Kot to ete? Mo an vwayaz. Kot to ete? Mo Riyad. Mem pei, wi, non? Mo telefonn enn dimoun depi Pretoria. Kot to ete? Mo Cape Town. Kone konbien roule ena pou roule pou al laba la? Mem pei selman, wi, non? Mo telefonn enn dimoun depi Sydney. Kot to ete? Mo Canberra. Ena bizin sot dan les al dan lwes. Li dan mem pei selman, wi, non? Laba kan li pe dir koumsa, mo dan lot landrwa la, li an vwayaz, wi, non? Parski dan sosiete la, inn koni sa landrwa ki to pe dir la, sitan li lwin, lasosiete inn aksepte, apel sa li an vwayaz. Eski Moris nou pou kapav dir li an vwayaz? Kot li ete? Li'nn al kot so fami Mahebourg. Eski nou sosiete aksepte sa? Sa li form parti, ser frer. Donk, kifer nou'nn explik sa? Parski kan nou get sa hadis, bann hadis ki vinn avek nou dan kelke minit la, inshallah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا زار أحدكم قوما فلا يصل بهم، ليصل بهم رجل منهم." Si kikenn parmi zot al vizit enn tribi, la, li ankor lor tribi la, hein? Ki li pa fer imamat pou bann la, ki enn personn parmi bann la mem fer imamat. Sa lalwa din. Vedir demin pa lakoz ou dir to'nn al dan enn landrwa, oubien ou dir to'nn al Rodrig, to'nn al La Réunion, ayo, ba, mashallah, ou mem sa fer imam, fer imam. Non, debout twa mem. Debout twa mem, parski kot twa la. Me la, enn kikenn pou dir nou, ou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa, alhamdulillah, zot fini gagn repons la. Inshallah, zot fini gagn repons la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti fer hajj, be tou kout li vinn debout imam. Tou kout li vinn debout imam. Definitivman, parski personn pa gagn drwa debout deryer enn, pa gagn drwa debout devan enn profet. Se pou sa. Malgre ki li'nn sort Madina, li'nn al fer hajj dan Makka, kifer li bizin debout imam limem, malgre ki enn mousafir, li enn vwayazer? Se pou sa, kouma li fini fer salam, li vire, li get bann la, li dir zot, "Mo enn vwayazer e zot abitan de Makka, kontign zot de rakat ankor." Malgre sa, bann la kontign donn li fer imamat. Kifer, ser frer? Parski antan ki enn profet, personn pa gagn drwa fer namaz devan li. Me sinon, ser frer, kan ou fer enn vwayaz, kouma ariv, si pena, ou trouv imam pa vini, pa koste ou, les enn kikenn dan dan tribi la mem, ale, nou pran enn tigit pli presi. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ولا يؤمن الرجل الرجل في أهله ولا في سلطانه." Fodre pa enn lot personn fer imamat pou enn dimoun ki dan so lafami e non pli dan plas kot sa dimoun la ena lotorite. Demin, li kapav dan enn lakaz, kouma nou ti donn lexanp kelke semenn de sela. Oubien dan enn landrwa. Nou pran li, hein. Demin, lemer enn mizilman. Lemer, lemer. Wi, wi, ki ena. Prezidan Village Council, enn mizilman. Li ena lotorite, wi, non? Li ena lotorite. Ou pou dir mwa lotorite kafir, swa la, ou pe al fatig mwa, mwa pou kont. Wi. Letan inn ariv ler namaz, kisannla ki ena pli drwa pou debout la? Se li ki ena sa drwa la, sef. Sa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Malgre ki letan ou get lot personn la, li pli memoriz Koran, li konn pli sunna, mazinn ki nou ti pran ladernie fwa. Me se pa Koran, hadith la ki fer twa debout imam aster. Se to pa dan to plas kot to reste. La, ena enn lot lalwa aster. Lefe ki to pa dan plas ki to reste, sa bann lezot la ena pli drwa pou debout. E la, ser frer, nou pran enn long hadith pou nou al konpran a ki pwin demin nou al dan lakaz enn dimoun, nou al dan enn landrwa, kisannla ki bizin debout imam? Se bann dimoun la mem ki bizin debout imam. Raporte par Abu Sa'id, mawla de Abu Usaid. Nou aret la mem. Lemo mawla, ki vedir mawla? Mawla, se enn esklav. Enn esklav, e li inportan nou konn sa, ser frer, kifer nou pou get regleman la, inshallah, dan kelke minit. Enn esklav la, li enn mizilman. Enn bonn aksion mo anvi fer, Ramadan pe koste, mo dan Ramadan, mo anvi fer enn bonn aksion, e parmi bann pli bonn aksion ki ena, se liber enn esklav. Parmi bann pli bonn aksion ki ena dan din. Kouma nou konn sa? Lefe ki boukou kafara atas avek liberasion esklav. Lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki lir tou le gramatin, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير, 100 fwa, pena personn pou amenn pli bonn aksion ki li zour Qiyama, exsepte enn kikenn ki ena plis ki li. Answit, Leprofet dir konsernan sa parol la, li dir, e koumadir li liber 100 esklav. E parey koumsa mem, kan montre nou enn dimoun valer ki li fer tawaf, se koumadir li liber enn esklav, pou montre nou, ser frer, liberasion enn esklav dan din, se enn kiksoz ki ena gran valer. Ok, ena enn esklav la, dan Ramadan, mo anvi rapros plis avek Allah, mo liber li. Mo aste li, li so liberasion se kwa? Mo aste li, letan li vinn ar mwa, mo dir li non, mo pa le twa kom esklav, mo'nn liber twa. Li ale, enn ti moman avan to ale selman. Kifer? Apartir de la, to'nn vinn mo mawla. Ki vedir mawla? Li vinn depi lemo wali, to'nn vinn mo konpagnon, parski se mwa ki'nn liber twa. Ki linportans nou konn sa? Demin, ser frer, mo mor, mo mor. Mo pena ni madam, mo pena ni zanfan. Mo frer inn mor, so bann zanfan inn mor, mo mama, papa inn fini mor. Pena personn. Mo ena enn loto, mo ena enn motosiklet ki bann zenes la zot lize lor la. Be ki pou fer sa la? Li pena okenn zeritie. Atansion. Li pena okenn zeritie familial. Mo ena enn dernie zeritie, ser frer. Sa dimoun ki mo ti liber li la. Tou mo dibien al pou li. Subhanallah, get lalwa Allah. Get kot li sorti la. Letan ou tcheke dan mo lien familial, pena personn. Tou inn mor. Sa dimoun ki mo ti libere la, ki li vini, ser frer? Li vinn mo zeritie. Sa pou montre nou, ser frer, mem letan nou'nn liber li, li ankor ena enn drwa, wi, non? Li ankor ena so drwa. Sa ki nou apel mawla. E se pou sa ki li inportan. Ibn Umar radiyallahu anhu, so mawla, se kisannla? Se Nafi'. Nafi', rahimahullah, se pou sa nou pou trouv raporte par Nafi' an Ibn Umar. Kifer touletan Nafi' li dir Ibn Umar? Parski se so mawla, Ibn Umar radiyallahu anhu, ki ti liber li. Lezour ki Ibn Umar radiyallahu anhu liber li, li res ansam avek li, ziska ki Ibn Umar finn kit dunya. Nou retourne. Raporte par Abu Sa'id. Abu Sa'id la, se kisannla? Mawla Abu Usaid. Vedir kisannla inn liber kisannla? Abu Usaid finn liber Abu Sa'id. Ok. Abu Sa'id, li pe koz konsernan limem aster. Li dir, mo ti marye pandan ki mo ti enn esklav. Lefe ki ena lemor la, so pase li bizin esklav, wi, non? Li bizin esklav. Parski kan li pe koz la, li pe koz antan ki li ti fini gagn so liberasion. Li dir, mo ti marye pandan ki mo ti enn esklav. Nou aret la mem aster. Ar kisannla linn marye? Ser frer, et sir, li bizin marye avek enn esklav mem. Li pa pou kapav marye avek enn madam ki lib. Get lalwa din kouma li vini la. Donk, lerla kouma liber li, so madam si gagn liberasion, wi, non? Kouma li pou kapav marye avek enn madam ki lib, ki mo misie enn esklav, vedir mo misie pa pou li. Pena li dan hadis la, hein? Se bann kiksoz ki par lord la, ou bizin fini koumans gagne aster. Letan enn esklav dir ou linn marye, avek sa ki linn marye alor? Li bizin marye avek enn, parski li pa pou kapav marye avek enn ki lib. Parski comment se fait-il, mo marye mwa antan ki enn fi avek enn misie ki esklav, an dot mo, limem so lavi pa pou li. Limem li bizin obeir so met. Nou kontign. Li dir, mo ti marye pandan ki mo ti enn esklav. Mo finn invit enn peti group bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Get de so ti group la ki ena selman, hein. Li dir parmi ladan, ti ena Ibn Mas'ud. De so ti group sa. Ti ena Abu Dharr, ti ena Huzaifa, radiyallahu anhum. Li dir ti ena bann la dan sa group la la. Li dir finn ariv ler swalat e Abu Dharr radiyallahu anhu finn al devan. Inn ariv ler swalat, Abu Dharr radiyallahu anhu al devan. Bann lezot sahaba inn dir li, "Intabih, atansion twa." Li arete. Li get zot. Ofet, bann ki ant braket la, sa se de explikasion sa, hein. Me sinon, hadis la, bann la zis dir li koumsa. Bann la dir li, "Ilayk, fer atansion twa." Samem tou. Li arete, li get zot. Li dir zot, "Kadhalik?" Bann la dir li, "Naam." Samem tou. Ofet, letan li pe ale, bann la dir li, "Fer atansion." Li vire, li get zot. Ki vreman li koumsa? Bann la dir li, "Wi, li ki li." Fer atansion ki ete, to pa gagn drwa debout imam, parski nou dan lakaz enn lot dimoun. Li vire, li get zot, li dir zot, "Koumsa li ete?" Vedir, mem li enn esklav, li mem bizin dibout la? Bann la dir li, "Wi." Li rekil al aryer, esklav la mem debout. Ou imazinn ou enn esklav pou debout kom imam, ser frer. Pe konpran ki apel enn esklav debout kom enn imam? Kan nou pe koz, lakoz sa ki taler la, alhamdulillah, kan nou pe dir enn esklav dan din, se pa sa personn ki ansene la, sa. Kan ena pou donn li so drwa, pou donn li so drwa. Parski nou tou nou kone ki namaz, swalat, se aksion pli nob ki ena lor later. Vedir sa ki gagn plas imam la, ki kalite li pli ot devan Allah. Me selman si se enn esklav, so hak sa, nou donn li so hak, wi, non? Malgre ki to enn esklav selman. Sa din. Sa din. Malgre ki to enn esklav, mo kot twa, ale debout. Sela li dir, bann la finn dir li wi, vedir Abu Zar radiyallahu anhu finn kone li bizin ki li, li kontign, li dir, alor, malgre ki mo ti enn esklav, mo finn al devan pou debout kom imam. Answit, hadis la kontigne, e bann la finn ansegn li, parski lefe ki enn esklav, vedir li pena letan lib, lokazion pou li al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li al zwenn bann lezot sahaba pou li aprann, bann la finn konsey li, vedir kan to fini marye, kan to rant kot to madam, et cetera. Me le pwin ki avek nou depi sa hadis la, se kwa, ser frer? Si enn esklav, nou dan so lakaz, kan inn ariv ler swalat, se so drwa pou debout kom imam, et sir, pa ou ki pou kapav debout imam dan enn lot plas, eksepte ki si lapersonn finn donn nou lapermision. Parmi bann rapel ki vini, ser frer, dan enn masjid ki deza ena so imam fix. E sa, kouma nou finn dir, parey kouma nou finn gete la, li permet ki dan enn masjid ena enn imam. Li permet, li permet. Fode pa ou dire ou panse, e abe, namaz pa pou Allah sa, zot tou bizin fer namaz, kifer nou bizin. Non, non. Li permet, ser frer, ki mem mo pou pey li, me selman et sir ki, dizon, Zohar, Asar, mo kapav les twa ale dan samdi, dimans, me selman 5 ler swalat, mo le trouv twa la. Kouma raporte par Imam Al-Bayhaqi, li dir Nafi'. Donk, kan nou tann Nafi', nou bizin kone kisannla ki pe vinn apre? Ibn Omar. Kifer? Parski Nafi', kisannla finn liber li? Donk, kan nou dir Nafi', nou dir Nafi' Mawla Ibn Omar radiyallahu anhu. Se pou sa, kouma nou trouv Nafi', nou kone direkteman se Ibn Omar radiyallahu anhu ki pe vini apre. Dir, kan Ibn Omar, Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu finn antann bann la, li finn vinn pou fer swalat ansam avek bann la. Enn esklav libere ki ti responsab masjid la finn dir, al par devan e fer swalat kom imam. Kone kisannla li pe koze la? Li pe koz avek Abdullah ibn Omar. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, se bann ki ti et prezante pou pran kalif apre so papa, apre Umar radiyallahu anhu. Prezant li la. Letan Umar radiyallahu anhu malad, li pe dir apre li kisannla ki pou amene, bann sahaba amenn set personn. Set, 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 set. Vedir set sahaba. Ladan ena kisannla? Ena so garson. So lizie sot lor so garson mem premie. Li, tir mo garson ladan. Kifer? Li dir enn sel Ibn al-Khattab pou rann kont pou sa oummat la devan Allah sifi. Pa met mo garson ladan. Enn sel, enn sel ase. Pa bizin parampara. Enn sel Ibn Khattab pou rann kont pou sa oumma la devan Allah, ase. Pa met mo garson ladan. Koumsa li koumans elimine li. De la ki alafin zot tou tom lor Othman radiyallahu anhu. Enn personn ki ti pou al pran kalif de Lislam. Esklav la dir li koumsa, al debout imam, tann ki li dir li: "To pli merit fer imam dan to masjid ki mwa." Subhanallah. Ou kone enn sahaba ki la la. Enn Ibn Umar radiyallahu anhu ki la. Enn esklav ki pou al koze la. Me selman get ki parol li dir li. Li dir li, to pli merit debout imam, vedir fer imam dan to masjid, parski twa ki pe okip sa masjid la. Wi, ser frer, gagn boukou rekonpans kan enn kikenn debout imam, alhamdulillah. Me selman, le merit pas avan rekonpans la. Le merit pas avan rekonpans la. E dernie hadith ki nou pran konsernan imamat pou azordi, ser frer, se kouma raporte par Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv enn personn pe fer swalat li tousel. Alor li finn dir, eski enn kikenn ki pou fer sadaqa lor li? E alor li finn fer swalat ansam avek li. Sa hadith la ki montre nou, montre nou, ser frer, demin ou pe debout, nou fer koumadir nou fini fer Isha la. Ok? Enn frer pe debout, pe fer Isha laba. Avek ki lintansion li debout fer Isha? Li tousel. Wi, non? Li tousel. Parski namaz inn vinn 8h15. Li pa'nn kone, li ti krwar namaz ankor 8h30. Nou pe koz an rekilan la, hein? Pa lexanp aktiel la. An rekilan, kan namaz inn fini vinn 8h30, li revinn 8h15, li revinn 8h. Frer la pa ti kone, li ti krwar namaz ankor 8h15, li pe vini 8h14, li rant dan masjid, li trouv namaz inn fini. Ofet, namaz inn fini vinn 8h. Ok, li debout, li fer namaz li tousel. Li pe fer Isha, wi. Me selman, eski ou panse li ena ki lintansion imamat la? Non. Letan mo pe get li, mo get mo letan, mo pa prese mem. Zis pou mo frer pa rat namaz an jamaat. Ser frer, mo nek tous so zepol, mo debout akote ar li. Mo nek tous so zepol, mo debout akote ar li. Me la, le clou se kwa? Se ki dan so latet, so lintansion sanze. Li sanze antan ki enn individi, li nek sanz so lintansion anplas parski mo jamaat inn ogmante. Eski li permisib sa? Wi, ser frer, li permisib. Mo individi, mo pe fer namaz, mo madam, mo tifi, mo ser dan lakaz ki pa ti ankor fer, bazan lor retar ki nou'nn gagne, li nek tous mo ledo, li debout alaryer mwa. Mwa, kan mo'nn koumans fer swalat, parski ou kone letan bann-la pe fer wazou, pwin, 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 sa detay la nou pa rantre, letan madam inn al fer wazou, tousala, ou kone kan li pou fini la. Bon, mo pe al fer touzour, mwa, atansion, soley inn leve, mo pou rat fajr la, dan ler la koz zot. Mo fini, avan mo dir wala ddallin, amin, li vini, li tous mwa. Kan mo'nn debout, mo'nn debout avek ki lintansion? Mo tousel. Me selman lefe ki li'nn tous mwa, mo'nn fini kone li rant dan jamaat ar mwa, eski mo gagn drwa sanz mo lintansion, bazan lor hadith ki trouv dan Abu Daoud? Ser frer, wi, mo gagn drwa sanz mo lintansion, mo fer li vinn lintansion jamaat. Sa, sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer. Inshallah, lot semenn, nou kontign lor bann aksion ki vini lor pran prekosion. Answit, nou pou vinn avek relasion ki imam ena avek so mousalli. Kan nou pe dir relasion ki imam ena avek so mousalli, pli presizeman, nou pe koz lor bann interaksion ki enn imam oblize ena avek so mousalli. Ou kone imam, se pa enn dimoun, on dirait, li rant dan masjid 9h24, Allahu Akbar, Assalamu alaikum wa rahmatullah, ou ankor pe vire, pe fer astaghfirullah, tann so motosiklet pe pran mars pe ale. Sa la non. Non, imam. Lefe ki ou enn imam, sa bann ma'moum la ena enn drwa lor ou, se sa bann kiksoz la ki, inshallah, ser frer, pou vinn avek nou dan bann semenn avenir. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.